Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин Бреслер наукӑпа тӗпчев центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, производство цехӗсене, лабораторисене, вӗрентӳ центрне кӗрсе курчӗ. Бреслер ӑслӑлӑх производство компанийӗ шутланать. Ҫӗнӗ йышши электрохатӗрсем тӑваҫҫӗ кунта. Вӗсемпе металлурги, хими, машиностроени, нефтьпе газ комплексӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Кунта туса кӑларакан хатӗрсене хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, Раҫҫей тулашӗнче те усӑ кураҫҫӗ. Продукци чикӗ лешӗнче туса кӑларакан таварсемпе ӑнӑҫлӑ тупӑшма пултарать. Ҫав вӑхӑтрах хакӗпе чылай йӳнӗрех. Пысӑк пахалӑхлӑ продукци туса кӑларни пӗтӗм тӗнчери отрасль куравӗсене хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсем йышне кӗни ҫирӗплетет. Организацире 350 ытла ҫын вӑй хурать. Ӗҫ укҫи те ытти предприятисемпе танлаштарсан пысӑкрах вӗсен. Туслӑ коллективра ытларах ҫамрӑксем вӑй хураҫҫӗ. Вӗсем хушшинче техника наукисен кандидачӗсем те пур. Ӗҫлекенсем пурте тенӗ пекех аслӑ пӗлӳллӗ. Компани Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн электроэнергетика факультечӗпе тачӑ ҫыхӑну тытать. Студентсем кунта иккӗмӗш курсранпах практикӑна ҫӳреҫҫӗ. Паллах, чи лайӑх вӗренекенсем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ ҫак чыса. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.